Leañez y Compañía Anónima ta presenta De Frente cu Lupe. Ansiedad de tenerte en mis brazos, musitando palabras de amor. Ansiedad de tener tus encantos en la boca, volverte a besar. Tal vez esté llorando mi pensamiento, mis lágrimas son perlas que caen al mar y el eco adormecido este lamento nace en el presente en mi soñar. Tal vez está llorando al recordarme, me estrese mi retrato con frenesí y hasta oído llegue la melodía salvaje del eco de la pena. Estar sin ti. Gracias. Gracias. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos awenochi. Televidente, a menudo bo ta tende cu hendenan cu tabatin añanan casá of bibá cu otro di golpi ta separá, otronan ta mantené un relacion ficticio na bista di hende caminda e vlam a paga of plakia masha tempu y asina ki nos por sigui mencioná ehempelnan. Ta p'esei nos tema djawe-nochi ta titulá Custumber den pareha ta bon of mal cos? Huntu ku nos ta kompañando nos awe nochi un grupo di persona masha kerí mes pa nos programa i tambe pa nos komunidat, na kendenan mi kier a presentá boso tur di forma inmediato. Ta honra nos un bia mas despues di basta tempu un persona ku ta mi primita stimá, señora Iraida Hamud Abraham, kende ta empresaria di profeshon i tambe propietaria di Unique Flowers. Iraida, bo nochi, bon bini huntu ku nos. Danki Lupe, bo nochi bo tambe. Si, basta tempu nos no tabata huntu ku otro, primita. Hopi tempu, hopi tempu. Pero añanan ta pasa riba bo, bo ta keda men bunita. Esta bon, danki. I banda di señora Iraida nos tin tambe nos gran amigu señor Aitel Todey, kende tambe ta un artista, e ta kantante. Na final di e programa aki nos ta bai un ñapa aserka Aitel i ta kasá di nos asistente di produccion señora Baby de Wind. Aitel bo nochi y bon bini cu nos un bia mas. Bo nochi Lupe, danki pa e invitacion y nos ta ey. Hopi bon. Y banda di, y danki di acepta un bia mas bo tene Aitel. Danki. Y banda di Aitel televidente nos tin e ruiseñor ca canta pa nos ora e ansiedad. Ta trata di señora Dialma Henriquez. Señora Dialma Henriquez ta conocido cantante, a traha hopi aña den administracion y hoteleria y awor como pensionado e ta traha bolo pa bende. Anto bolonan masha dushi mi por bisa so ami ta un cu haña un regalo cerca dje dia di maña mi Dios ma reka cos y no bo ta reka kiña bin caba nunca. Masha danki un bia mas tro publicamente mi ta duna bo e bon anto bon bini cu mi un bia mas di alma. Por ultimo televidente nos tin hunto cu nos un caballero cu a bini for di te Hulanda ta trata di señor Erwin Justiana, Esaki lo ta un sorpresa pa hendenan di Leaña si compañia anonima avenochi pasobra bo ta bay tende dicon e ta di profesion representante di benta y a cuminsa na Leaña si compañia anonima y Industrias Tip Top. Esei tabata huntu ku difuntu señor Dick Leañez, mi papa stima, no. Einan e tabata representá tur nan produktonan manera ponche Caribe i ponche di pistacho, alkolado glasial, limonada fria, etc. I huntu ku señor Dick Leañez nan a inventá e nòmber di mi ponche ku mi ta promoshoná tur simana bosnan, no. I el a promoshon'é na tur e islanan di den Caribe, na Hulanda i tambe na Surnam. Awor aki e ta penshonado. Señor Erwin, bo nochi, bon bini huntu ku nos pa promé bia. Bon nochi Lupe, danki pa e invitashon, anto ku plaser mi ta den bo programa menochi pa kompartí algu ku un par di kos ku bosnan. Masha masha danki. Sey mi gradisí na mi asistent Baby Dewin, pasobra ta e a reklutá bo pa bin ku. Ok, Baby tambe masha danki. Mesora mi a reklutá su kasá tambe pa bin ori pa mi programa. Ok. Awor, si nos por kuminsá ku e promé pregunta, si bosnan permití mi, mi ta bai ku señora Iraida, no? Ok. Iraida, des, mi mas bisa Iraida tòg, no? Primita, mi mas bisa Dialma, Aitel i Erwin. Erwin, sigur, sigur. Antes mi mas den konfiansa ku bosnan, no? Si. Awor, Iraida, despues di hopi aña un relashon lo por bira un kustumber. Iraida, ku a dura hopi aña kasá ku Yuchi, ke en pas deskanse, nos kerido amigu Yuchi, Kiko mester hasi pa evitá ku e relashon ta bira kustumber? Bon, hopi aña kasá e ta bira un kustumber. Kuantu aña, mi bak puntra, kuantu aña Iraya ta kasá ku Yuchi? Ya, si e tabata na bida, aña pas, luna pasá nos lo hasi 64 aña kasá. Wow! Kuantu tempu tin kaba ku Yuchi bai? Ocho aña ta hasi na desèmber. E ta parse, no? E ta parse, ta parse, pasobra ta manera ta yera, ègt. Si. Si. No, wak, hopi aña kasá ta, e ta bira un kustumber, pero e e rèspèt, e apresio, e amor no ta kita. Ya. I ta esei ta e kos ku ta tene e e relashon Bibu. bibu, huntu. Eksakto. Bo komprondé? E no ta kita. No bibu. Awor, mi ta bisa ku den e sentido ei hopi hende ta komprondé kos, pero mi bisa nos hendenan di ántes, mi sa ku ta pasó nan inkulká nos e otro tipo di balornan ku awor bo no ta mira, ku ta p'esei bo ta mira ki kos i no ta muri den parehanan di ántes, no? No. I e rèspèt. Sí. Den un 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 relashon bo mester tin rèspèt. Exactamente. I si bo tin amor Lupe, bo ta pasa den tur kos. Exactamente. Bo ta keda wanta kende ku bo a skohe. Exactamente. Pasobra hopi bia hendenan ta pensa no televidente ku esun ku ta pafó ta mihó ku esun ku nan tin den kas. No. Pero nan ta di pa lubida ku esun di pafó no konosé bo profundo. Anto un ratu tur kos ta bon, pero ora ku nan loke nan tin ku haña Erwin despues nan ta bula afó, anto ta bo, kon bo ta hasi? Existi. Awor Erwin, kon profundo e komunikashon diario mester ta na nivel di pareha? Bon, mi ta haña den pareha e komunikashon mester ta Existí sèg mar, kon ta bisa diariamente pa bo tin bo ta interesá sèg mar den bo pareha kon a bai kuné òf kon su dia ta òf kon su dia tabata esei ta konta pa ambos banda hòmber i muhé i mi ta haña ku e ta hopi importante pa un hende tin sèg mar bo kasá yega kas for di trabou bo puntra e kon a bai awe òf E kabi traha para busk'é di nan soporte trabou pa bo bai na kas i no esei mi ta haña ta hopi importante. Exactamente. Sí, sí. Awor Aitel, salimentu huntu òf separá, kua Aitel ta kere ta mihó òf ta nesesario? No, mi ta kere ora nos sali huntu ya ta mas dushi. Nos ta sali, nos ta gosa huntu, despues nos ta bin kas tambe huntu trankil asin'aki. Aitel sa gusta bai hopi fiesta? Bon, si, bon, ami ta ya dentro den farandula, anto ya mi ta mak medio hopi ambiente kos ne. Ora ku ai ta bay fiesta no, kon baby ta kombertí su mes den un tómbola, un tròmp òf kiko? So ta ta mane pòpchi ku di ku nan ta ranka na kabuya pa balia, ah? Pa su kuenta ta. Pa su kuenta ta balia, di unda ta den funeraria, ta di unda ta funeraria òf ta sala di fiesta, balia beli ta balia. Balia ta balia bay gol. Ami ta para wak, ya rato rato mi nan mi ta bula den, asina. Pero ya, ta dushi. Bo sali huntu, anto ya, bo ta hasi bo kosnan huntu, bo tin mas konfiansa, no? Exactamente. No? I kiko diablo ta pensa loke ku ku Aitel ta bisa? Osea, diablo mañana ta haña ku e salimentu huntu mester ta, osea, e mester ta huntu òf separá, osea, kua ta e mihó òf nesesario? E mihó manera ta sali huntu. Pasobra fi ora bo ta un pareha ta dushi ku bo tin di sali ku bo kasá. Anto esei ta e balor i apresio ku bo tin di duna na bo kasá. Ambos banda, pa e muhé i pa e hòmber. Exacto. Ya. Den kurso di bo añanan no, ku bo ta bo ta den matrimonio, ta yega un ora ku bo mester duna bo kasá un chèns pa e su amigunan nan por get together. Un espasio. Sin nada, sin un espasio. Sin nada malu. Pasobra nan por bai un wega di bala òf nan por sinta kòmbersá. Hunga dominó. Hende hòmber, hunga dominó. Hende hòmber huntu. Anto komo un hende muhé, duna mi tambe un chans pa mi ku mi amiga nos por por ta ta den kas mes, den nos balkon òf unda ku ta, pero pa nos ta huntu hende muhé, papia nos kosnan di ántes. Exacto. Pero nada personal, Sí. nada íntimo. Exacto. Esei mi ta haña kos íntimo di bo ku bo esposo mester keda di bo kuné. Exacto. I mi no mester konta niun amiga ni e no mester konta niun amigo. Pero mi ta haña si ku un den matrimonio mester tin un espasio, un momento pa bo kasá por bisa e mi sa di Aikel, pero por ta e tin un bay kanta, su kasá un ke p'e bai su so e ta bai kuné. Pero e tin un bay kanta, si e tin gana di kanta ei nan, nada pasa, konfiansa, konfia den mester otro. konfiansa. Si, E konfiansa ta e konfiansa, bo mester básiko duna. prinsipal. Pasobra si no bo ta haña un momento dado no, Asina ki Riba e otro. teoria si kos ta eksplotá. Exacto. Ke men si bo duna kada un un chèns, nan di Dios a mi ta tin un kasá ku ta duna mi mi chèns. Mira ki yuchi no, ai no. I e tambe ta tuma di dje sin falta. Tambe di yuchi ki tabata un nekdó di first class. Ta kuenta ke ta yega mi por bai bin kumpra flor sa ki Iraida yuchi ta kue mi brasa. Ai no, O ai. imaginá bo si te olbida si si Iraida ta tutu hende yalurs. U yuchi tabata gusta hasi wega ku tur e tabata hende masha alegre pret pero bo ta mira ku ta su kasá ta su kasá osea esei ta. Pero bo sa Lupe, ora bo ta yòn kasá bo ta hasi yalurs, ora bo tin tantu aña kasá bo konosé bo kasá bo sa ki wak tin ora e ta primi bo sna asina duru ku mi ta teke yuchi laga nan bo ta hasi tan doló pasobra E ta E ta tene primi duru. masha duru mes, mi ta bisa Sí. Hesu. Bo comprende? Bo ta kibra mi, bo ta laga mi hala rosea, mi ta bis'é. Pero ya, cosas de la vida, pero. Sí, pero e ta hasié gewoon weg jolly, no Sí. hungando, nada di A mi frescura ni nada, nada. nunca, no, esei E no. tabata un homber masha netjes. Sí, masha jolly, no, a mi tabata gusta su forma di ser. Anto, e loke cu cu Iraida ta bisa no televidente ta masha importante, pasobra tin parehanan cu nan ta casá, anto E hòmber ke hipoteká e muhé, muhé ke hipoteká e hòmber. E hòmber por mira ni sikiera un muska pasa su dilanti, ata muhé tambe ta keda ta hasi yalurs, e hòmber ta hasi yalurs. Anto e koe ta e ta asfiksiá bo. Ta manera Iraida ta bisa, bo tin ku duna otronan espasio no i konfiansa i rèspèt ta básiko. E básiko, Manera di Alma ta e bisa. básiko ta e konfiansa ku otro. Pasobra ta es amor ta fundeshi di bida. Anto si den un famia no tin amor, e kas ta un kas friu, no tin nada. Ta p'esei mester tin konfiansa ku otro. Manera Iraida ta bisa, duna espasio, e libertat ku e por sali ku su amigunan I abo tambe e por laga bo sali ku bo amiganan i respetá e konfiansa ei tambe no. No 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 hasi kos for di sla, anto e ora ei ta bini un konflikto. Pasobra asina den un pareha tin deskonfiansa ya e bida no ta bai bon mas tampoco. Nunka mas, nunka mas, no. Asina ta, ta bèrdat. Awor Aitel, Un hende por fada di ta muchu hopi riba otro, osea, kon pa evitá esaki? Bon, den mi kaso, bon, nos ta hopi riba otro, pero ya, mi sa nos el a bira un kustumber, manera nan ta bisa, e kustumber, anto ya, bo ta komprendé pa otro e ora ei, pero pa evit'é ya, ami ami ta haña ku bo, pakiko bo tin ku evit'é ku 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 ta e ku e señora ei bo ta? Anto ya. Ambos banda tambe señora tambe lo ta wak asina anto ami tin problema cu cu riba otro. Bo sa di con nan dos ta nan ta un pareha masha pret. Ai ta tuma masha rustig. Baby ta parse masha baby ta solamente acelera. Mes cu cu tur cu ta anto e ta rustig. Anto asina e ta balancea. E ta un bon men po. Si si si. Nan dos den sentido ta exactamente. Si nos tur ta ta. Tur do ta aselerá ta problema. Sí, ta un problema e ora. Sí. Tur ora bo tin clash, clash, clash. Exactamente. Pero ami ta gewoon tuma e kosnan. Rustig. Rustig. Bo ta laga e papia su kona. Así. Anto ora ke kansa e papia bo ta abo ta drei puntra ki bo di awor i mi komprondé. E ta bolbe kuminsá. E ta bolbe kuminsá kono sienta manera kuerte pa duna ya. Awor Erwin, plania kon pa biba un bida saludabel den tur sentido di palabra lo por yuda? Sí, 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 sí. Un bida, un bida saludabel, bo bisa, ya. Bo ta hasié samen, zeg maar. Bo ta biba samen, bo ta deci si e muhé of e homber ke biba un bida di, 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 di dieet of zeg maar ke kome sierto kos, ta bon pa bo tambe duna ei hasié huntu kuné, anto asina ei bo por logr'é, bo samen por logr'é samen. Sí. Pero si un bo lag'é pa e so hasiel, e no ta bai. No. Ban bisa pa den sentido di ku e ke hasi un kos, abo ke hasi otro kos, e kos e no ta bai. E ta si un ta gusta kana, hasi ehersisio, e otro no ta gusta, e ta ferfelu, no? Tambe e ta ferfelu. Si. Entonces ami mes mi por bisa mi ta invita mi defunto mi kasá antes, kada bes ban kana. E ta bisa mi, no, mi no ke kana. Mi bisa, bai kana bo so. Mi ta bai kana, mi so ta sali bai kana, pero esei si ta samen bo ta hasié mas. Ku mas smak. Ku mas smak. I plus un ta un ta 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 motivá e otro pa hasiel. Eksakto. No. Esei ta bèrdat, no? Si. Awor di alma, kambio den estilo di bisti ora un pareha ta huntu lo por yuda No bisti pa hende wak pero pa bo mes sinti bo great huntu kuné pero no kontestá mi despues di break komersial Dialma ta bisa mi no. Televidente nos ta pasa un rato pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante no Jesus ta bai ku mas di nos interesante tema djawe nochi kustumber den pareha ta bon òf malu nos ta bira ku dies. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Lupe Reyes ke invitá bo drenta kuné den e apashonante historia di su bida a traves di su buki Desde el exilio. Desde el exilio, un buki skibí desde lo mas profundo di su kurason habrí, sin skonde nada, ku su peligernan, su logronan, pero tambe su pashonnan i luchanan. Desde el exilio. Obtenibel na Optica Internacional na Cas Coraweg, dilanti di Adultus College, of na telefonnan 693 0863 of 525 0863. Un historia cu lo bo no lubida nunca. Desde el exilio, di Lupe Reyes. Hambu, Mani un piskon Ma kansa kabo Ai si omi mi bai numo. Eh eh awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh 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 awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin eh eh. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. E salú di bo wowo ta promé! Óptica Internacional na Cas Coragua ta ofresé test di wowo kompletamente grátis. Servisio profeshonal i dediká pa asina bo por ta trankil i haña e fórmula korekto. Nos tin un kolekshon amplio di montura ku diferente diseño pa bo kis esun perfekto pa bo kara. Nos tin contact lens, brel di solo, brel di operashon i tambe tur asesorionan. Tuma kontakto ku nos via nos number di telefon shete tres ocho diesseis kuater shete. Traha bo sita i bin midi bo wowonan. Disfrutá e bunitesa usando un bril di kalidat. Óptica Internacional na Cas Coraweg. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente, biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Kustumber den pareha ta bon òf malu? Den e segmento pasá nos a laga un pregunta pa señora Dialma Henriquez ku ta bisa si kambio den estilo di bisti ora un pareha ta huntu Dialma lo por yuda. Osea, no bisti pa hende wak pero gewoon wèg pa boso sinti boso great huntu. Sigur, mi ta haña masha leuk mes ku Bo ta ambos banda ta bisti presentable y e mucha muher ta bisti decentemente tambe, no mucho desnudo, degenera su curpa, anto ya e ta great, e ta hopi bunita. Nan tin pareha na mi, mi pastor nan Gilberto cu Josephine Baco Estrella nan gosta gusta combina. Nan paina ora ku nan ta ku lila, e ta ku su bisti lila, e homber ta ku su kamisa lila, ku su ba, mi den ku e masha bunito ora nan ta kombina. E ta bunita, e ta bunita. Si. Den kas ei nos tambe ta kombina ku otro. Si. Si. Nos ta kombina varios bia. Nunka. Nunka bo no hasi? Nunka nos no hasi eto. Kada un kos baña mi les, ora mi a kasa yòn. Si. Anto Mi ta kumpra un bistí masha bunita pa mi. Mi ta yega kas, mi ta mustra mi kasá e bistí asina. Mi ta haña un desepshon lu. Gaña, dikon? E ta haña bunita. Gaña. Pero ora mi bisti e bistí, anto mi ta bisa, ma e bistí ei ta bunita, mi haña mi lès. Sí. Ke otro biaha mi ta kumpra e bistí mi ta mustr'é. No. Ora mi bisti e ta mir'é. E ta hañ'é. Bo komprendé? Pasobra e e ta duna bo un desepshon. Sí. Wak esei ta e relashon di di hòmber ku muhé kasá òf no kasá òf pareha. Sí. Bo mester, bo ta bin siña hopi fi otro. Pasobra kon mi por ta sa promé ku mi a kasa ku E no tin e bista riba e paña ei kon e ta sin e hende aden. Exacto. Ta ora ma ma ke mei m'a bin comprende, m'a bin mira ku mi di no, nunka mas m'a mustra e bisti. Mi ta bisti nan ki ora e ta mira nan pasobra e e tabata decepciona mi no in het begin. Ke men ora bo ta kumpra bo baby doll nan ta noche ta mira bo ku nan bisti riba kama. Ah e ora bo ta bin. E ora. Anto bo ta mate morto morto e ora yu. Morto morto. Esei ta mi primita. Ai Oi no, Iraida. laga mi, laga mi ta lubi. Homber ta muy nechi esaki ta. Homber na semper bo sa Iraida ku su ruman muhé Silvia ke en paz descanse i mi mama nan tur tres ta Bo sa e tipo di muhénan haltu ta manera kabai di rasa, no nèchi, no yamativo, nan por pasa desapercibí pasobra nan ta manera monumentonan di muhé. Entonces, e shon aki te ainda bo ta mira nèchi muhé, no, bunita muhé. Awor, Iraida, te kon leu ta nesesario pa un pareha permití otro trese kambio di kustumbernan den nan relashon? Wak, tur esten ami ta bini. Tur esten ku Ami ku ne por sinta papia ku otro tin un kos ku ta molestia mi òf ta molestia e. Ku nos tin un bon komunikashon, no esaki no, no esei si, ke men ku bo tene bo bo por permití otro un kambio. No no den kos intimidat so, den tur kos. Por si ami ta hasi un kos den kas òf mi a hasi un kos ke no a gusta, e ta bisa mi i nos por papia derover. Por ta mi no ta eens kuné. Of e no ta eens ku mi, nos ta, pero bo ta deliberá, ta esei ta e e bida, Lupe, rèspèt pa otro, wak fe ora bo bo sera ku un pareha no, anto bo tin e amor ei, e amor ei e ta kita, unless ku bo haña ku un kos a bai fout ku un a desviá, bo komprondé? Pero. Ni maske ku un hende desviá ta yega den bida ku e ta mira no mi mester hasié, esaki ta mihó tòg. Pero e mi ta mi ta haña ku bo por bo mester tin matrimonio òf pareha komunikashon, komunikashon bon ku otro. Masha importante. I e konfiansa tambe. Sí. E konfiansa. Konfiansa i un modo respetuoso no. Sí, rèspèt. Pasobra manera mi ta bisa no Aitel, si Aitel ta ta hasiendo un kos na modo di papia ku no ta korekto, anto baby ta mira ku e kos no ta no ta bon, e tin e mag koregí i vise versa. Nos ta diskutí over. Sí, bo ta diskutí. Ta tur dia nos diskutí over sierto kos. Sí. Sí, por. Ta asina Mester por. mester ta tambe, Claro. natural. Sí, pasobra ku ami ami ta kòrda ku e promé bia tempu m'a kasa ku e peruano ku m'a kasa kuné, ku despues 44 aña televidente mi a logra deshasí di dje. Mi ta kòrda ora el a bin sali kai e kana riba kaya e promé bia a bin hasi su spòrt, ke el a bin ku su kèts nan mi ne wanta. E kètsnan ei si nan tin olor keshi pone nan den balkon. Den kas sigur ku no. Fe di mi a marka rèspèt ku den mi kas mobi e kètsnan ei paden pa nan mester pafó pa kohe airu no. Anto mi a hasi el ta ya pa mi pa mi siña el nechi mi ta kòrda ku ora el a oriná promé bia un drùpel chikitu mi a di orina den mi tapa yo si mi ta tende kumpadre bin wak aki e kos aki ata tin paki di baby wipes pa bo limpia kabes ei o aki bo ta hasi hisa e bril pero bo no ta haga nada na ama eduké den sentido ami tin un mesa abiertamente mi ta bis'é no anto bo tin ku anto ami tambe ora ku derepente mi a hasi un kos robes pasobra hoy bia mi ta papia en kofi slapa loko bo mesa ku mi mi ta yen kos ta bula sali asina aki anto ta bisa Lupe pero e kos ku bo a bisa esei ta bon ami ta bisa oke bèrdat bo tin rason atrás bèrdat bo tin rason mi ta bai hasié so ta e ta e ta un mutuo kon ta bisa yuda otro no pa krese na nivel di pareha mi ta pensa no. Sí, awor Erwin, te den ki grado diferencia di edad en general por afecta un relacion? Diferencia di edad? Ja, con mi por splica cu aki? Diferencia di edad, pasobra amor no tin, no tin, no tin edad, zeg maar. Bo por tin, bo por tin edad binti, trinta aña verschil, anto ja. E amor ta ta sigui gewoon. Dus ta respet mi ta haña ku hende mester tin. Respetá otro anto yuda otro. Dus esei mi ta haña ta hopi importante. Kiko di alma ta pensa esei? Respetá. Ewal loke mi ta pensa den esei ta ku e pareha einan mester tin berdaderamente e respet Anto den amor no tin edat. Pasobra si bo ta stima un hende i e ta stima bo, bosonan tin e komunikashon sanamente ku otro, e bida ta sigui masha bunita. I manera hopi bia tambe bo ta bisa ora tin un kos, un diskutishon. Diskutiele trankilamente òf anochi den kamber, mustra ku mi no ta kontentu ku esei òf etsetera, pero no bai drumi rabiá. Pasobra e ta un venenu masha grandi. Un pareha, sea bo ta kasá òf bo ta kompañá, drumi rabiá ku otro. Pasobra bo no sa ku den anochi un di nan por pasa ku e ta fayesé, mainta bo ta lanta, bo ta keda ku un remordimiento pa resto di bo bida, anto ora bo ke bisa mihó mas kiko, mihó mas e tòn, pero ya ta lat pasobra un tin mihó mas. Si, meskos ku mi wela tambe siña mi ku ora bo ta bay biaha, Wak pa bo ta na pas ku otro. No bai rabiá ku niun hende, no? Pasobra bo no sa ki por pasa den ora ku el a drenta den avion ei. Awor ora ku mi ta puntra e pregunta di diferensha di edat, no, Erwin? Pasobra ku tin hende ku ta drenta den un relashon di pareha kaminda ku sea e hende hòmber ta hopi mas bieu òf mayor ku hende muhé òf vise vèrsa muhé ta ku e hòmber, no? Anto ora ku esun a keda yòn anto e otro a bira bieu, anto bo ta mira ku esun ku a keda yòn derepente Ta cuminsa ta bira loco, ta cuminsa ta corta orea den otro, se que mi otro bira bieu chocho, no? Si mi ta duna ehempel, por ehempel, no, Iraida, mi mama cu mi tata, mi tata ta hiba mi mama binticuater aña di di diferencia, pero kico mi mi mama ta un muhe cu ta tin hopi sabiduria, un sabiduria cu ami nunca ta tin lo yega na tin, ni e. E e kos ku ta tin. Mi mama a bisa, ora ku mi a drenta kuné mi ta sa ku e ta hiba mi bintikuater aña. Wèl ta ami ta esun ku mester wak kon mi ta subi na su edat pa mi laga tur e konan ku mi ta gusta un banda, so mi mama ta gusta balia. Anto mi tata ta un hòmber ku ta lógiko ora e añanan a kuminsá pasa el a bira yalurs, no. Anto mi mama a stòp di e baliamentu ku tur e kosnan ei, pasobra e ta bisa mi, no, m'a drenta den un barku ku mi sa kaba ku e ta mas bieu ku mi, dus mi tin ku subi na neu na su edat i sakrifiká esnan ku mi ta. Ami si lo ta difísil pa mi hasi ku e kos ei, Raida. Konosé ami, mi ta hopi difísil televidente, mi ta sakrifiká mi baliamentu pasobra mi kasá ta mas bieu ku mi. Ai no. Aguantá bo mama ta p'esei. No, ami no. Bo mama ta bunita muhé tambe. Kiko, bisa ku ami ta mahos banda di mi mama, esei la kabela kai bisa mi esei awor aki. No, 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 mi mama bèrdat ta tur mudita muhé, abo konosé Leon, bo sa, bo sa ku ta. Pero bèrdat e ta tin, e tabata un muhé hopi inteligente den e parti. Anto ami sin ta kere ku ami lo a sakrifiká tantu kos ku mi mama a sakrifiká, paso el a, e ta tin kla ku el a skohe un hòmber ku ta mas bieu ku ne, a tin ku subi. I ki bo ta bisa un kos ori di Alma? No, bo ta haña tin bia tambe dor ku e si e hende e e hòmber òf bira malu ku e no por yuda su kurpa etcetera anto e muhé ta mas yòn ne momento ei e ta bira yalurs e ta kuminsá pensa yen kos e ta hasi e bida di e muhé amargá pasobra si e muhé mester sali bai hasi un kos òf para den balkon òf kon e mesora e ta kuminsá fèrfelá, insultá, proboká ku e ta kòrta su orea ku otro hende ku kaminda no tin nada einan. E hende ta fielmente anto asina e bida ta kuminsá bira un bida masha fafelu. Ki bo ta bisa si Gloria Raida bo tambe ta. E meneer ta kuminsá pensa tur sort di kos no. E sa su e bo move e ta kom tekort e ta hasi di menos na su kasá anto e ora E ta kuminsá pensa tur sort di kos den su kabes i si por esei a drei mira Erwin asina ki ya e ta kla. Pero El a komprendé? Sí, el a pensa un kos. Pero bo ta haña, bo ta haña, despensa ku mi ta fala den reda, bo ta haña tambe tin hende muhé sèg mar ku nan sa esei pero e muhé tambe ta provoká otro hende sèg mar pa otro hende wak e. Dus e por laga di hasi nada pero nan ta huntu tòg e ta provoká un manera pa otro hende wak e. Pero awor kiko no kiko nos ta papia di e hende muhé ku ta grandi ka drenta ku mucha hòmber yòn aitel kiko nos ta bay pasa ku esei? Mesun kos. Ta mesun kos ta pasa tòg? Sí, esei tambe ta otro kos. Pasobra e mucha hòmber ke sali anto por ta señora ta un tiki mas grandi anto e ta wanta atras òf e mucha hòmber ta wak despues di tempu e ta wak e mucha muhé mas yòn tur e kosnan ei tin anto bo ta yama ku problema. Sí. Ami ta kere mi ta drenta den un asunto asina. Den un barco asina? No, no, no. E cu e ta Mi ta wak cansado. pe trempan. Sí. Of E ta bo mester tin cansado. un un amor asina grandi cu ya bo tin cu cu sacrifica manera bo mama sacrifica. Sí. Ami sa si ami lo por sacrifica tampoco, pero e mi ta bisa pero e e fe ora bo kies Pa un bo a scoge un hende tanto aña mas bieu fe bo. Sí. Wanneer bo mama haci? El a el a scoge bewust. Sí. Ke men e tin cu bibi, el a Sí. bibi, pero esey ta nos tempo, pa Sí. e tempo bo mama. Anto Ta anto e tempo dja bo aki. No, anto e tabata bisa esey ta un amor eterno. Sí, No? ya. Enan di Sa tempo asina nan ta mes Sí. ta. Otro. Tabli? Au. Enan di tempo nan tabata Ta otro. asina. Sí. Nan I ta- nan dos tabata echt un amor eterno, su, o sea, stima otro di berdad mes mes, no? Anto ya. Pero mi ta haña ku awor ki bo bo ta baña situashon ni mas ku bo bula riba kaya por ira, bo ta No, baña. bo ta ye. Awor, di alma Bijbel ta bisa pa no laga solo ba, pasobra di alma bisa ku no mi ta hasi di alma e pregunta, mi ta hasi Iraida. So awor el a papia ku ora no laga solo baha riba bo rabia, osea Kon asina bo por evitá esaki? Osea, no drumi ku hende rabiá. Kon bo por evitá esaki? Bo mester papia kuné. Bosnan dos tin ku papia bisa no, nos bo no por bai drumi ku hende. Bo por sera bo kas, bo ta bai den kamer, bo ta bai drumi, anto kada un ta drumi ya banda, bo ke papia ku otro. Kon bo ta kuminsá? Ami lo bo drumi henter anochi. Sí. Ke mi tin ku papia dor ei bisa nan ban sali for di e kos aki. Sí. Pasobra hopi biaha Lupe por ta ta un ratu di un. Un un momento di di un discuticion of un cualke cos, un hende bo casa of abo a bisa un cos, ku no a kai muchu na su agrado el a rabia. Sí. Pero ora i bai drumi si òf ora nochi sera sòru pa e kos ei no t'ei. Exactamente. Lo Esei ta te pará den Bijbel, sí. Efesionan kuater, bintiseis, bintishete. E ta pará duidelijk ku no bai drumi rabiá. No, e no ta bon. Esnan papia kos, dal otro un sunchi, bai drumi di bon. Pasobra, wak, e ku manera bo ta bisa, e kos por Manera sosodé. abo bisa. Amo bai drumi un dia promé, djadumingu mi kasá nos tur a sinta kome ku yu. Mi kasá gusta ice cream, kome bòshi ice cream ku kiko. Anto mi yuda nos disa, mami mira no e lo kome tur e ice cream nan. Mi bisa ok, lag'e. Pa mitar di kuater or dja mardugá mi ta sinti mi kasá straño, mi ta wak hañ'é straño, el a bira malu, despues un siman el a fayesé. Ah, awor ku mas drumi di rabiá kuné, ku asina mes Lupe, ora ku un kos asina sosodé no, bo ta kuminsá pensa Kiko mi a hasi fout? Mihó mi a hasi tal kos, mihó mi no a bis'é nunka e kos ei. Pasá bo ta kuminsá remordiá bo mes. Remordiá konsenshi. Bo ta buska fout, bo ta buska unda ku fout a ta. Bo ta kuminsá pensa so ku kiko mi a hasi fout den mi bida, ku mi por a hùrt e hòmber aki. Pasá anto p'esei nunka, nunka no bai subi bo kama. Rabia ku bo Rabia pareha. ku otro. E kos ku ta mira e ta bisa Nunka. kusa no remordimento i konsenshi di komo ta persiguiu bo por la e bo ta bo ta kita fecha E ta nunka kibra mas. bo. Nunka mas, Mi mi ta nunka bisa bo mas. breve so nos tin un bai break kuater aña aso ku mi mama muri nunka mi ta lubida kon e atardi el a bisa mi Lupe bo tin un paki shrimps chikitu mi a mira no un kera drecha bai mi ne ai chia pero ku mi ta hopi kansa laga mi ta bisa Stella hasié mañan pa bo. Su Stella ta hasi mio, Stella ta mi tanta. E koe keda remordiá. Mira ki te awe koe keda remordiá su siguiente dia mi mama a muri. Enta nunka el a purb'é. Anto mi ta bisa dikon mi hasi un sakrifisio dun'é su ultimo deseo di loke ke ta ke. Anto e kos di un kos bo ta keda bo no ta kit'é nunka mas fecha aki. Anto bo ta bai buska leu. Si. Bo ta un pareha anto bosonan a por rabia pa kisas pa un koi loko. Anto keda rabiá bai drumi Ata e hòmber a fayesé òf e muhé a fayesé, mainta bo ta lanta haña bo ku e morto ban di bo. Sí. E ta keda un remordimiento pa resto bo bida pasobra no tin siruhano, no tin nada pa pa kura esei. Bo tin di keda biba kuné. Exactamente. Anto e ora ei e ta hopi ferfelu. E ta un kos hopi ferfelu. Bo dor ku nos tin ku pasa pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante nan. Telvidente nos ta bai y nos ta bin bek un djis cu mas di interesante tema aki. Keda cu nos den Television Direct Canal 13. Lo yega e momento cu nos tur tin cu enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Lupe Reyes ke invitá bo drenta kuné den e apashonante historia di su bida a traves di su buki Desde el exilio. Desde el exilio, un buki skibí desde lo mas profundo di su kurason habrí, sin skonde nada, ku su peligernan, su logronan, pero tambe su pashonnan i luchanan. Desde el exilio, obtenibel na Optica Internacional na Cas Coroweg, dilanti di Dòters College, òf na telefonnan 693 0863 òf 525 0863. Un historia ku lo bo no lubida nunka. Desde el exilio di Lupe Reyes. Algu pa niun piskau Ma kansa kaba Ai si omi mi bai numa. Eh eh awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh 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 awor ta bin. Awor ta bin! Eh eh! Awor ta bin! Eh eh! Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. E salú di bo wowo ta promé! Óptica Internacional na Cas Coragüe ta ofresé test di wowo kompletamente grátis. Servisio profeshonal i dediká pa asina bo por ta trankil i haña e fórmula korekto. Nos tin un kolekshon amplio di montura ku diferente diseño pa bo kis esun perfekto pa bo kara. Nos tin contact lens, brel di solo, brel di operashon i tambe tur asesorionan. Tuma kontakto ku nos via nos number di telefon shete tres ocho diesseis kuater shete. Traha bo sita i bin midi bo wowonan. Disfruta e bunitesa usando un brel di kalidat. Optica Internacional na Cas Coraweg. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa, awe cu nos tema Custumber den pareha ta bon of mal cos? P'esnan cu ta sintonisando nos den laat, nos invitadonan di honor ta señora Iraida Hamud Abraham, señor Aitel Todey, señora Dialma Henriquez y señor Erwin Justiana, no? Pero mi tin un pregunta, no, cu laga mi bensele pa Erwin. Ta bale la pena sinta i plania konsientemente kon pa mantené e kandela sendé na nivel di pareha? No kontestá mi, pensa un ratu, pasobra ku esnan ku ta mira mi sa ku den último segmento ku mi tin sigur ku nan tur a kisa awo Erwin tambe ta sa, ku den lat semper tin un ta kompañá mi Erwin. Anto televidente ta den zei aki, den zei aki mi tin e ta mi ponche Caribe, ami con mi ponche, mi ponche y yo. Porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegado y con mi ponche Caribe. Dile aña si compañía anónima, e ponche cu ta poncha tur ponche, ponche Caribe, esun cu ta domina Caribe completo mes mes, ta pesey e yama ponche Caribe. Y Raida, bo ta bebe ponche? Con polaga. Ujú, bo ta dale duro cu yuchi? Si. Awor nos ta puntra bo nada mas, pa respet cu difunto. Aitel, abo ta bebe mi ponche? Si, con polaga. Ujú, anto cu nan bo gusta mas esaki of esun di pistacho? No, esun. Esaki? Anto ki bo ta hasi ku esaki ku baby? Ah, bo. No sa. Kibra nan ta kibra bai. Dialma bo ta bebe mi ponche tambe? Sigur no. Si? Anto anto kiko bo ta hasi ora bo bebe ponche? Bo ta kuminsa kanta ki bo ta Mi ta hasi? kuminsa kanta. Pa Cristo. Si. No pasobra e ta su so, a Erwin? Ah, si, ok. Tira un bista riba dje, e ta su so soltera. Nos komo abo ta soltero. Jammer genoeg ami ta bai Hulanda bek mañan ku Dios ke. Ta mañan. Ai no, pero nan a por ta wanta ku mi ta duna bo e telefon di diálogo, bo tende, bo ta tene kontakto. Pero abo mion ku niun hende por papia di mi ponche, bo ta gusta mi ponche, ke tu bai no? Sigur, sigur. Ponche ta pone mi hasi hopi kos. Berdad, Si, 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 si. Ponche Caribe tin, tin, tin webu den dje, anto tin specerij special Pa ya tende nan ku sa sa. Exacto. Nos ta bisa niun hende ta kua ta e secreto. Secreto nan. Pa esnan ku ta mira mi e pensa ku nan ta bay horta e ideanan ta kon ta traha mi ponche. Awel pero bo sa ku homber ta ta e ta un producto ya excepcional. P'esei televidente bo mes sa tur productonan di Leaños bo ta haña den tur supermarketnan di Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Statia. I asta na Merka i Hulanda nos Ponche Caribe ta dominá merkado. Ponche Caribe di Leañez i Compañía Anónima. Mi ta pone pa na final nos dal un un trago kuné. Pa riba salud di nos tur, ok? Awor mi a hasi un pregunta ta pa Erwin Melagele, no? Si ta bale la pena sinta i plania konsientemente kon pa mantené e kandela den relashon sendé. Sí, mi ta haña ku sí, pero op een gegeven moment bo ta. Segun depende kon kon largu bo ta ku hende. Tin bia bo ta hopi tempu huntu ku hende, anto op een gegeven moment e e e amor t'ei pero e ta bira menos. Bo a bisa bo tin hende tambe ta ku ta malu, bo ta bai sigui purba di cosa e ta hasi bo tambe malu. Dus e tin e tin su kosnan aden. Dus ku bo tin ku. Wak kon bo ta solushoná e problema ei. Pasobra bo por bo por hasié dor di bai sigui tene kuenta ku e otro, pero ten kosto di bo mes. Bo mes salú. Pasobra si, di bo mes salú. Dus hopi bia bo ta mira un hende ta hasi un kos robes, bo por bisa ey bo ta hasi kos ei no hasiel e. Bo komprendé, pero op un gegeven moment ya, esei ta bai. Pero al menos, pero importante ta ku tin wak kon ta tira awa den biña pa wanta e relashon huntu, no? Sí, sí, esei semper. Esei semper. Tantu bai e homber of e muher tin ku hasiel. Awor. Pero tin, mi ke agrega un kos mas. Lupe ta papia di un pregunta di kustumber. Bisa bo ta kustumá ku e hende, anto e kustumber ta buta ku tur kos bo ta aseptá. Ya, bo ta tolerá tur kos. Sí, bo ta tolerá tur kos. E kustumber ta, e kustumber ta mas fuerte ku e amor. Amen. Asina ta. Awor den Dialma, mi ke un pregunta pa Dialma. Kiko ta pasa ora e apetito seksual kaba den unu i den e otro ketu bai e ta sende? Bon, ami ta haña den amor un tin e vlam ta sende e otro vlam no ta sende. Den e amor mester por tenele sende even. Esei ta loke ku Dialma ta pensa. Abo ki bo ta pensa, Iraida? Ami ta pensa ku si yega asina leu, anteori ya si ta un amor berdadero, e amor in ta kita. E vlam e por ta baha un tiki, pero ora e buska un ayuda no. Awor ki tin hende Psicólogonan cu tur soort di hende cu por papia cu otro wak con bo ta yega bek ni. Pasobra si bo tin tanto bai hunto y bo tin un amor, pasobra pa bo tene un matrimonio bo mester tin e amor ey constant. Si no si no ta bale la pena. Anto e ora ey busca un yudansa pa wak na unda e fout ta sinta. So pabia ta un koe kens. Poi se un hende ta hala bo atencion, un hende cu sa di economia, un experto, anto e ta yuda bo riba dje ke cos ta drecha bek. Si, pasobra nan ta bisa tambe ora cu un hende yega na edad di cincuenta hopi bia bo ta haña cu sea e hende muhe of e hende homber ta sinti nan cu nan ta bolbe bira mucha, anto nan ta cuminsa haci conan. Bo sa kon nan ku. Pero 50 bo ta yong ainda. Sí, ta p'esei mes no. Lupe. Pero e ora nan ta pensa mi mi por be kuminsá awor aki bo sa hasi kosnan pa provoká otro anto E ta bon e ta bon den un relashon. Pasobra bo ta tene relashon bibu sèt ma. Pasobra ora ku ora ku e e hòmber ke hasi un kos e muhé ta buska moda di hasi su bèst pa e bisa e hòmber ey mi ta ei tòg òf vice versa tambe. Exactamente. Bo ta mira e muhé ta hasi kos bo bisa ey bo tambe ta kuminsá buska moda di Bisti nèchi, drecha bo kurpa, tene bo kurpa pa bo muhé bisa, ey, bo sa kon mi tin un hòmber bon banda mi tòg. Exactamente. Awor Aitel, e relashon ku yunan i nietonan tambe por yuda na hasi e relashon bira un kustumber pa falta di atenshon i dedikashon na otro na nivel di pareha? Bon, ya, bo tin ku dediká na tempu na bo yunan tambe di mes, no? Anto ya, bo tin ku dediká tempu na e señora, pero ya, mester tin komprenshon pa otro den e sistema ei. Si, mester tin komprenshon, anto ya, ta ta di duna i tuma, duna i tuma. Pasobra mi mi sa di kasonan di hende muhénan ku ta bai ku nan nietonan kompletamente tir'é un ambrumanda. Si. Si, Pero tambe, esei ta si. bon, Si. No. e ta bon. Pasobra e nieto. Bo mester ta huntu Ku tur e kuné mi ta komprondé si ta yega un ora ku por ta e nieto òf e yu ta pidi hopi atenshon di bo, si, pero esei no ta nifiká ku bo mester neglishá bo pareha. Si, Armin ta keda bisa. Si, e nietonan ta hopi bian ta trèk, sèg mar, manera na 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 wela òf na na oma. Anto ya e oma ta bai mei ku nan pasobra e ta skapa tambe un bia ban bisa di Doló e kabesnan ke tin na kas, bisa ku e su pareha. Sí. Trek op ku e ku e nietonan, sèg mar. Ja. Anto e e ta e ta skapa di pasobra hopi bia hende ta wak e kos di un banda, pero bo tin wak e kos di dos banda. Kon e e e muhé tambe tin su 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 derechonan, su su kos, meskos ku hende hòmber. Awor dor ku lamentablemente nos tempu praktikamente kaba brevemente un pregunta pa Di alma, behes por trese kuné ku e vlam di amor pa otro ta baha i hasi e relashon bira un kustumber? Ya, depende. Laga nos duna un voorbeeld, si e edat ta nobenta aña, e ora ei e ta bira un kustumber di manera nan ta bisa, nos ta keda, nos tin e kariño, duna otro e kariño, e kalor, pero. Pero ya no tin nada mas. Tur kos a subi bai zolder televidente. Tur kos. Di tur dos banda. Ultimo pregunta pa Aitel. Ki rekomendashon Aitel lo tin pa parehanan ku ta mira nos awenochi riba loke nos a papia aki? Bon, pa e parehanan eifonan, ya, buta Dios dilanti. Tene konfiansa ku otro, anto ku hopi pasenshi un pa otro. Esei mi por bisa. Hopi bon. Dies sekondo, Erwin, ultimo. Respet otro. Respetá otro. E hòmber respetá e muhé, e muhé respetá e hòmber. Esei ta e kos di mas belangrijk. Dialma, brevemente, tambe. Tambe, hopi respet, amor. Amor ta e fundeshi di tur kos. E raida pa no sera? Sí, pasobra si e amor i muri no, tur kos a kaba. E respet ta keda. Kimen mester keda e tene e amor ei. Wak fe ora bo bo ta bo ta bira bieu huntu, bo ta kustumá ku otro, pero bo ta enjoy tur bo yunan ku nietonan huntu. Anto ta un kos masha great, Lupe. I di dos, e respet, e e ya, e amor ei di mágika ei kita. Amor no ta kaba nunka. E ta kaba, si. Wende tabata bisa semper, amor no ta kaba nunka. I ta esei ta e base ku awor aki ora e hobennan bai kis pa kasa, nan mester kis bewust. Òf mi ta bisa kasa, forma un bida huntu. Nan mester kis ku konsenshi kon nan ta bai hasi. Si bo no tin amor, no kumins'é, pasobra e ta faya. Exactamente. Pues televidente, esaki tabata e consehonan di cuater invitado sabio, hendenan cu experiencia di bida. Nos ker a trece awenochi vooral pa nos hobennan cu ta scuchando e programa aki awenochi, pa bo sa kico realmente henter e e relacion di un pareha ta encera. Awor, na final mi tin Aitel, Aitel a keda di di canta un cancion bunita pa nos, pero mi ke dispedi despedi di bos tanto pa mi cera cu Aitel ke cancion pe Iraida masha masha danki den un ramo bia mas primita estima Despues di hopi aña despues di hopi aña no mi ta bolbe trece bo pero a pronto trobe Aitel tambe hopi danki Dialma Erwin Dios bendiciona bosnan ke ta bunita manera bosnan ta di paden y pafo y también di asina ke nos yega anochi na final di e interesante programa aki un danki. Na tur tur nos invitadonan un biaha mas, na tur tur nos anunciantenan cu programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na nos maravilloso ekipo tecnico di Television Direct Canal 13, pero vooral na abo televidente cu un biaha mas a permiti nos drenta den e calor di bo hogar of di bo establecimento comercial. Masha masha danki pa su feliz anochi y Dios bendiciona bo y ricibi un dushi sunchi yen di sabor Curaçaleño, Bonairense, Rubiano, Venezolano. Mua! Te despues si pa bosnan den bògt mi ta tira mua! Bafange Iraida, Aitel, Erwin a fange, Abu di Alma, Abu ta kua ta e kanshon Aitel? Dios no rechaza oracion, oracion es alimento. Nunca vi un justo sin recuerdo o quedar en sufrimiento. Basta solamente de esperar que Dios va haciendo. Cuando Él levanta sus manos, es hora de querer. Oh, alaba, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba. No importa, alaba. Tu alabanza Él escuchará. Dios va enfrente abriendo camino, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda sus ángeles contigo a luchar. Él abre puerta, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confíen. Camino contigo de noche, de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. Surende. Alaba a Dios. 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 Danki, Aider. Baby, mas rápido ku nos Ponche Caribe. Nos ta bai aki pa dal e ponche lia lia aki na salú. No, e, e, e alabansa, oh, Homber, Leañez y Compañía Anónima a presenta De Frente cu Lupe.